Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingyare cántir sáte rakíyore. Systematically genocide, practically genocide. Jamaat ibá Rohingya ókkolor uggwá jamaat, e jamaat óiye kemor mazé Rohingyare cántir sáte rakíyore, añárar Arkan, Arkaniya, añárar dec Arkan, añárar Rohingya kún házar bosór lóti Arkanor mazé zindigi gorí aiyír, añárattu nizor hók loiyóre, oinno koum ókkol zeéndilla niki Bormar mazé zindigi goré nizor right loiyóre, añára yó nizor right tán loiyóre Arkanot zaiyóre, keéngorí añára zindigi gorí faijjum, bosobas gorí faijjum, e hotágan añárar jamaat ibár, añárar party ibár de asé moksod, añárar yián target, etolla añára fura world communities, world countries zedún asé, ar añárar zedún musolman bái beradar asé, añárar Rohingya koum ókkol hoiddé, onorá yó añárar sát diyóre, añárar hók gán loiyóre, añárar decor mazé zaiyóre, añára bosobas gorí faribálla buli óre kucíc goríba buli acá gorí. Añárar duniyar insani hukuk asé de manúic ókkolor óite, hás gorí musolmanor ekkán arz gorá zar. Añárar komiti zun dekór fura kemor mazé Bangladec Rohingya kem ziyán asé, yíanor mazé basiyóre aijja 200 foijjonto komitir membar, zibar nam RCPR hoiyóre añára toi, alhamdulillah, fura kemor mazé amanot cánti goijjé. Incállah, añárar beggúnor moksod óilde, añárar nizor decor hókkan, nizor hókkan nize hon, nizor right tán nizor hon. Oinno koum zeéne decor mazé accíl, táikke, aiyé asé, añára ódur Rohingya mozlum ókkol, añára nuni zubuli óre, añárar tara batara kisim kisimor añárare genocide gorí óre, dhoilla dhoilla zulum gorí óre, añárar deccán hárai diyar mazé, añárar nizor decor mazé, abar añárar nizor decor mazé añárar hókkan loi zaibálla cesta fikir gorir. Duniyar insan hísabe añára jamaat zindabad goríba, añára ei nizor decor hókkan mazé hókkan faibálla buli kucíc gorir. Yíanor mazé añára Bangladecor zominor mazé añára 8 bosór ói giyói, añárattú bordac nor, añára Bangladecor zominor, añára fuain cúaindor elomor tamam zedún zindigi gorí de ekkán sóro saman asbab zoriya asé, beggín añára cúni cúni gorí de tolla buli óre, añára nizor decor hókkan loi nizor decot zaibálla sair. Añára endilla kamo milama membar fúnci de thaimot, ene ekkán Arkanor uggwá parliament nan fúnci gorí, Bangladecor zominot aiyóre, ettefak ettehad duniyare aware gorí faridde. E cúkuriya añárattú adai gorá foribó. Añára Manange moiya bathai za, añárare forcibly displace gorí, dui kisimor plan gorí, systematically genocide, practically genocide, dui dóronor genocide gorí añárare forcibly mount goijjé de aijja 8 bosór, Rohingyattu aijja Mogoribottu giyé goi. En thaimor mazé añárar kemp zen nirapod óiye, añárar wotonore añára, Bormattún añára naingan zare tausu goijjum de no. Añárattún lingle gorí, mathiya nese gorí, luya damiya dai goijjé de inore, añárare diya foribó de, añára in kúzidde. Añára noiya demand kúzidde no, noiya citizen, noiya right kúzidde no. Añára duniyare elan gorir, añárattún ói giyé goi, refugee zindigi ar bordac nai. Duniyar mazé refugee zindigi loi honikka moitta no za. Añárattú in obordac ói giyé goi. Añárar decot añárar hókkan loi, añára zendilla ettefak ettehad óiyi, añárar decánore añára sai, rarani loi añára sai, añára zengiri faringiri dec añárar, añára muera bataran sa, añára Arkanottún, Mogottún, añára noiya itarattún demand goridde no. Añárar muera ba 830 bosór foijjonto Arkanor zominot Rohingya tákiyóre, aiccí de zaga yíanoré, añárare bol gorí mount goijjé de yíanoré, duniyare añára bisar dir. Duniyai añárar sáti táibo, añára añárar sáti táikkum, añárar fúañti Húda táibo. Incállah añára kamiyabir dórzat foóñsum, añára ettefak sáte sáte añárar Arkan nan, añárar woton nan añára sai dile.